an t-Éinín. T-Éinín beag néite na hir an graun. Tá tháinig cat éasta agus déach le fonn. San cat leis an Éinín. Tar an nuas an mán, ólig tú télum as ísig tú rán. Ha-ha! San téan beag. Cían clasa de ceann. Is fanhead gan béile in or an graun. Meow, meow, meow.